Les pères ne parlent pas. Et s'ils pleurent, c'est en dedans. Je marche à quelques pas de toi, papa, mais je ne peux te rejoindre. Tu as vieilli, ton dos s'est voûté, tes cheveux sont plus blancs, ta barbiche est de neige. Sur la main qui tient le parapluie, cette main de costaud, de déménageur qui pourtant peignait si bien, les veines bleues dessinent de nouvelles rivières. Je m'écarte un peu. Le bibi à voilette d'une veuve de général m'empêche de mieux te regarder. Dans une poche de ton manteau, ta main gauche serre un objet que je ne vois pas. Au bout de la route, là où la chaussée s'élargit, des autocars attendent. Les moteurs tournent au ralenti. L'un d'eux prendra la direction de Lancashire Dump. Les autres traverseront la rivière et passeront par Aux-Tuiles. Je n'y monterai pas. Je muse les yeux sur le dos noir de ton manteau. Je voudrais en frôler la grosse étoffe qui, j'en suis sûr, fleure la pluie, l'automne, et peut-être même un peu l'air de Salford. À l'approche de l'hiver, il sent la fumée des cheminées où brûle le mauvais charbon des faubourgs. Ce qui nous sépare, davantage que les chapeaux et les parapluies, c'est mince comme une vie, mince comme un rêve, mince comme une fiction. J'ai changé de train, papa. J'ai changé de nom, j'ai changé d'histoire. Je t'ai trahi, comme j'ai trahi les meilleurs de mes amis. Faut-il trahir pour vivre? La fidélité est-elle seulement possible dès lors que la mort existe? Un jour peut-être, j'essayerai de répondre à cette question. Il est trop tôt encore. À présent, c'est une autre vie qui me réclame. J'en suis l'auteur et ne puis m'y soustraire. Elle m'est advenue sans que je la recherche et me vaut une sorte de bonheur, sans doute immérité. Jacqueline est enceinte. Tu as sorti la main gauche de ta poche. Une petite boîte brune repose au creux de ta paume. Tu l'ouvres, tu la regardes. Dedans, il y a la Victoria Cross. Non, autour de toi, personne ne la porte, pas même la veuve du général. Je ne vois pas ton visage. J'aimerais que tu souris. Je m'arrête sur le bas-côté. Mes souliers percent. J'aurais dû enfiler mes bottes. Les pèlerins me dépassent. Aucun d'entre eux ne fait attention à moi. Pas même cet invalide presque jeune qui, en queue de peloton, clopine sur sa béquille. Une infirmière le remarque, lâche le groupe, lui impose son aide. L'homme, je le sens, aimerait la chasser, mais il n'ose pas. Elle le gourmande néanmoins, comme un enfant. Et dans son regard mouillé, je sens la détresse de ceux à qui on vole tout, même la fierté. Devant, les gens montent déjà dans les autocars. Toi, papa, tu attends que les autres soient installés. Tu détestes jouer des coudes. Moi, je m'enfuis. Je récupère mon vélo à l'entrée du cimetière sous l'inscription qui remercie le peuple français pour le don éternel de ce lopin. En passant devant les bus, j'écrase les pédales. De la buée couvre les carreaux, brouille les visages des passagers. Ce soir-là, Jacqueline, tu n'as jamais su pourquoi j'étais si triste. Tu écoutais Pierre qui bougeait dans ton ventre. Il y a des douleurs et des joies qui ne se partagent pas. Je ne te décevrai plus, papa. Cette phrase, je l'ai répétée aujourd'hui comme ce jour-là, sur le chemin du retour.